እንደዛ የሚባል ነገር ሰምቼ አላውቅም በእንግሊዝኛ ስትሉ I've never heard of such a thing ማለት ትችላላችሁ I've never heard of such a thing እሱን ሰምቼ አላውቅም እንደዛ ማለት ከፈለጋችሁ I've never heard of it I've never heard of it I've never heard of it እሱን ሰምቼ አላውቅም I've never heard of it ሰምቼ አውቃለሁ ከሆነ ደግሞ I've heard of it I have heard of it I've heard of it I have heard of it I have heard of it ምን እንዳልኩ ረሳሁት ትላላችሁ አይደል አንዳንዴ ከሰዎች ጋር ያወራችሁ የሆነ ሐሳብ በመሃል ይገባና በቃ ሊትራሊ እናንተ ምን ስታወሩ እንደነበራችሁ ትረሳላችሁ በዚህ ጊዜ እንደዚህ ማለት ትችላላችሁ I lost my train of thought I lost my train of thought I lost my train of thought ጭንቅ ላይ ነን ችግር ላይ ነን ስትሉ we are in a tight spot ላችሁ መጠቀም ይችላልችሁ we are in a tight spot ጭንቅ ላይ ነን ምጥ ላይ ነን damn we're in a tight spot ላይ ኦኬ ገባኝ ስትሉ የሆነ ነገር ሲገባችሁ it clicked ማለት ትችላላችሁ it clicked it clicked so that's all we have for today thank you so much for watching see you next time